Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keram keu hezie 10 kum 2022 hema mai gu Zeme News ma nsa Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zenai keram keu hezie 10 kum 2022 ntak mai ge Assam Haflong Dima Hasao District Kana Basti gene mina hangkat construction worker kau heki tâtewbe kau mina hangkat hemei mei keu ze pechu mei nam ze pakringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Aipaupeu ze Kana Basti kelo Vivekananda School Haflong taige bambe ge heki tâtew ra hangge patbe gene pechu ze hemei ne mei nam ni ze zenai ntak mai hegi kunta 12 hi gene pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Chi hemei mei keu ze ziemmena chaibe pum bam ge policeme zai District Disaster Management Authority, DDMAme zai medical assistant zai zenarme mediame ramme chige kelo ze wang ze chipaupeu pum ze ntak mai hegi nchat 2 ze minute 50 hi gene pe pum ze hemei lung gene lupat de lei ze kacheu lei. Aige ma nsapaume ne pe zi rang gaibe ze Alauddin ze kacheu lei zai pa tingkum ze 43 lei zai pa bambe bam zai pe ram ze Karimganj District lei ze sa lei. Zai chi kechai pum ze hemei lung gene lupat lu ze kelo ze Haflong Civil Hospital ge autopsy tew ra hangge pungwang gai de lei ze officialme ne sa lei. Chipau ziegene anui chuna tingruibe ting ge peloram ge bamme leine nting ra hangge aize hemei kangge ze tingruibe lo ge zai tingkai guibe lo ge kedadau ze hemei ze tatkam ra hangge anui gu Zeme News ma nsa lam gene anui haimena Zeme hangge rang gai kedai de lei. Zai Assam ge mina hangkatpeube zi Ujal Baro kacheubepeu ne Golaghat ge Bandhan Bank bambe gene rangkâng lak 3 hega nibe ziegene policeme ne pechu nîm ni de lei ze sa lei. Police sourcesme ne sa ze aize mâ kahegapepeu zi ze Ujal Baro ze kacheu lei. Zai pa bambe bam ze Kanagong Golaghat gene lei ze sa lei. Zai chi pa Bandhan Bank ge rangkâng kahegabe ze CCTV camera footage gene pechu ngaudau di de lei, chigene policeme ne pechu nchat lu ze pechu ze arrest tui ni de lei ze sa lei. Zai Ujal Baro kacheubepeu dagene policeme ne pechu tui lu ze pe dagene rangkâng pelane tuipatbe ze 1,36,000 runne nîm pat lei ze sa lei. Kagene kesa rangkâng ze a pa ne teitatew ni lau lei ze policeme ne sa lei. Zai chi rangkâng kahegabe ge pe ka runne mak ze pe kangpeu du lamui rei lei kane pe kangpeu du chuna tui lak ze lamui rei lei ze policeme ne sa lei. Zai anui haimena ne chidau dui lei actor zai politician kau Prakash Raj kacheubepeu South Indiame gu film ge film leine ge pechu ze ngau ze bambepeu Prakash Raj kacheubepeu ne pe gu Twitter ge raw gai ze Amit Shah ne India gu Home Minister Amit Shah ne state leine ge aize Hindi ne keke ze mpau ra lei, mi kuâ zai English ne mpau mak ze zai school ramme ge du English zai hekuâ kechâm châmbe ne mpau mak ra lei acheube ndeu ge Prakash Raj kacheubepeu ne taume lei ze pa ne Twitter ge raw gai de lei. Zai pa ne aige raw gaibe sam ze anui â anui gu diversity ze hung lei zai anui pui kuâ ze hung lei zai anui lui ndam gaibe zai anui zat ze hung lei zai anui â anui kuâ helat sau ze kêdabe kuâ teichi lak lei ze Prakash Raj ne Twitter ge raw gai de lei. Zai Ukrainian kedei ge henapoine ne pe pui hangge sam raw gai ze Russiame ne pe pui du ze kahereibe gene tewchat nibe ziegene napoine pe tingkum kum 9 kune pe pui hangge letter raw gai ze aige, Apoi nang kedeirei gene namai achu sau gai ni ze tat ti ze bam lei du i du henapoine ibe chang lu ze i chaibe mai dezaine tinggîmram ge anui haimena hedau ra hangge keda gu lei ze henapoine tingkum kum 9 kune pe pui hangge letter ge sam raw gai de lei. Keduine leu du pehî tei ntie bi leu du aige napoine ne letter raw gaibe sam i ne kia gai me lei. Apoi gau, i a sui sang lei, nang ne i kahenabe ting ge achu ze teichu gai beibe ziegene nang ze kedeirei ge a hangge i lang lei, i a nang chu ngai lak lei, zai i lu nei lei, nang sui i bam ra hangge tinggîmram ge, zai i ne kanum ga nang â tinggîmram tat ra hangge num gai de lei. Anui haimena hedau dai gu lei tinggîmram gene, zaine i du henapoine keyibe chang lu ze tinggîmram hang dezaine nang chu dau ra hangge hegui kuâ bam gu lei ze Ukrainian kau henapoine tingkum kum 9 kau ne pe pui hangge sam ze raw gaibe sam de lei. Zai Ukrainian gu chipaîme ramme ne Russiame gu Ka-52 kacheube helicopter kahereibe gari pe peireigene kedei kangkapkeu ze ziemmena ramme je kappe, zai gari ramme kappe, heki ramme kap ka'nsiabe helicopter Ka-52 cheube Ukrainian kedeime ne Russiame gu kamsia ni de lei missile ne. Zai Ukrainian kedei Darhasi town kacheube ge Russiame ne air strike peireigene aircraft ne missile kapkeu beibe ziegene ziemmena hangname chai di zai ziemmena kekie ze hezam di de lei ze officialme ne sa lei. Zai ’nzenai ’ntak mai ge Russiame nai Ukrainian kedeime ziemmena exchange tew de lei, ziemmena kahelei de lei ze kacheu lei. Acheube ze Ukrainian kedeime ne Russia chipaîme ram ze nîm nibe zai Russiame ne Ukrainianme je nîm nibe aibe ramme penui exchange tew kedai de lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedeime Russiame je herei ra hangge herei kedibe wang se du penui chuna herei dui de lei, keda lu de lei ze Ukrainian kedeime ne sa lei. Moscow gu, Russia gu capital gu chipaîme ramme ’ndaikie ze Ukrainian kedei ge wang leu se du penui chuna herei tew ra hangge penui keda lu de lei ze kacheu lei. Acheube ze USAme ne zai kecham chambe countryme ramme ne penui hangge gimi ramme zai tinggîm peirei gari ramme kape zai drone ramme kekie ze gari ramme herei gari ramme kekie ze nga beibe ziegene chuna Ukrainian kedeime keda lui de lei ze penui ne official website ge post tew gai de lei. Namai gu Zeme News ma ’nsa pau ge pau maube zai pau suibe bam zai na nangnui haimena ne lun gai ra hangge kiam gai de lei. Zai airunne mak ze nangnui seube ge seuwang chang lakbe bam zai na comment ge comment tew gai lau ze haimena ze kiam gai de lei. Aigene namai gu Zeme News ma ’nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.